Good day to all my friends, subscribers, and viewers. We have another listing, guys. So, this is a forwarded video. Dili ako'y ga-video dili, guys. I-forward lang ni sa ako ang trusted person. We are going to sell this a clean title property. This is a clean title. Limpyo yun, guys. The owner is still alive, no? Kaning nakabutang sa titulo. The one who is in the title is still alive, no? Okay, it is located in Aluginsan, Cebu. Aluginsan. It's a beach lot property for a package price of 4,000 pesos net. So gusto nila may tabo limpyo, pero actually guys, we cannot sure magod if we are really interested in we are going to negotiate. Pero I remind you nga ningon gid sila daan nga limpyo na ila. So only they are going to pay are the 5% commission of the broker. So mobayad dala sila namo. Kung nami buyer, mahatag na sila mo 5%. So kini nga senaryo, ang owner yun ang ni guide. So then they forwarded the video, no, the title. So ang titulo gi pasa diri sa ako. And then we will check this for final soon. Pero in the meantime, no, mao na gid ni siya. Naka-diferensya wala pa lang ko yung sketch plan. Title lang yun ang naa dire. So if ever you are going to visit or you are interested, we can guide, no, immediately na makoy tao dito. Maka-guide ra kita diretso. Ang beach, the kind of beach is mura siya batuon gamay, i-develop. The good thing is really a good place, no? Mingaw. So, nasa sa dead end. So, nindot kayo, no? Facing west and Negros Island. So, Luginsan is, muna siya guys, no? Nindot kayo tanaw. Medyo ni overlooking siya, gamay. Dili sa singon, click totally, ni click lang, pero naagid, pwede ra. Namin nag-develop niya, hagdanan gamay, wala, diretso na ka guys. So, muna naka-advantage sa no? Di ba ya po makakita tao mga beach nga ko yun. So, ingani nga kalasi nga beach ang imong makita dito. The good thing lang kay title yun siya. Usually good guys, maragwa na gid ko mo kuan aning mga tax declaration kayo kay kanang wa man ta kasiguro naghapon pero dili gyud final ra gyud to. This one is one of the best, no, property. Maayo gyud ni siya pod, no. So 4,000 pesos per square meter net. Limpyo. Limpyo ang dagat sad. So if you have a boat, no, pwede kayo. You can have your, what you call that, rest house, no. Again, Aluginsan is a southern part of Cebu province, which is around 2 to 3 hours drive from Cebu City. So this is a good place for vacation. Di kayo dako ang presyo, it's 15 million. Nindot gini siya guys, nasa ibaso na pero dili gid kay totally. Pero sometimes I heard no nga kanang lugar nasa panahon mo daghan ang bus, the sun will grow up. Depends upon the
kanang the winds or the time panahon ay panahon daghan ang balas nasay panahon mo kuan. So walay na notice na ko diha dapita sa mga diyang linyaha. Pero sakto ni at least makita gyud nato nga mao gyud ni ang iyang location. So just contact me and please subscribe our YouTube channel. I repeat, this is a forwarded video from my trusted person sa akong kambaser na ako'y kambaser diya dapita niya. Naghatag siya titulo, naghatag po siya og informasyon. Kuyog mismo ang owner sa pagkain. So then if you have properties for sale, just let me know. I will help you sell your property. Okay? So naigibuhatan lang kuan para ko nagianan sa boat kining kuan kay murag lutsanan ba kay may kalsada diha. So speedboat ko nun diha may ikuan nila agianan katong na murag gate nya ibutangan og kalsada palusot sa dagat. Okay, thank you.